Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini kita akan menghafalkan perkalian dua. Yang pertama, dua kali satu, dua. Dua kali dua, empat. Dua kali tiga, enam. Dua kali empat, delapan. Dua kali lima, 10. Dua kali enam, 12. Dua kali tujuh, 14. Dua kali delapan, 16. Dua kali 9, 18. Dua kali 10, 20. Terima kasih.